Selamat datang di kalian sadonyo yang lah mangirim pertanyaan melalui Snapgram. Sanak sadonyo mungkin heran kan, baa kok batigo sajo, Bang? Biaso kan banyak, Bang, syuting tu. Jadi kebetulan yang lain lagi ado kegiatan yang lain lo. Ado yang karajo, ado yang kuliah, ado yang malala, ado yang malala, ado yang malam minggu. Langsuang sajo jawab pertanyaan. Pertanyaan pertamo dari Rahmat Wahyudi 17. Cemen. Keceknyo, tanggal bara Cinamo dibuek, Da, di tahun bara, Da? Jadi, tanggalnyo ko ndak tahu pasti kami doh. Cinamo ko, Cinamo nan jaleh tahun 2012. Itu sekedar komunitas kami untuk duduak-duduak sajo. Yo. Awalnyo tim futsal mah, sanak. Tim futsal. Tapi dek kalah-kalah se kan, makonyo pindah cabang. Tahunnyo tahun 2012, jadi satu masih sekedar itu. Kemudian pada tahun 2016, kami mancubo untuk mambuek fitgram-fitgram gitu. Lalu berjalan cukup lamo dan pado tu satu sempatnyo vakum tu selamo lebih kurang 6 bulan. Kemudian tu awak lanjutan gik nak pada tahun 2018. Baa ndak kalah-kalah se futsal, motonyo se manga manang, Bang, se ragu. Pertanyaan selanjutnyo dari Alif JD. YouTube kapan di-update, Min, yang panjang? Mungkin YouTube ko agak payah saketek, sanak. Baa kok payahnyo? Sababnyo alun waktu maeditnyo lai, alun ko syutingnyo lamo. Sadang fitgram yang lai samenit tu kami paralu waktu syuting lebih kurang 3 jam. Untuk kedepannyo mungkin lai ado YouTube mah, doaan se kami. Pertanyaan selanjutnyo dari Sirat_95. Dima kampuang? Dima kampuang? Kampuang. Kampuang awak lai siko je. Siko, eh, ndak jauah-jauah. Rato-rato anggota Cinamo Fitgram ko kampuang di Padang. Tapi ado juo di Jawa, ado juo di Pekanbaru. Tapi ado juo ndak ado. Pertanyaan selanjutnyo dari Randi Fernando. Pabilo lai buek filem? Jadi, kami alun pernah buek filem lai. Itu ndak tahu mungkin bilo yo. Alah pernah filem, tapi itu filem tugas kuliah awak. Tugas kuliah. Tapi kan satiok awak nonton tu tagak bau bulu kuduak tu. Belum lah urang Minang masuk Indonesia. Nah, ada nggak sih? Rancak tu, sanak. Mungkin buek se fitgram dulu untuk manambah-nambah ilmu tu. Untuk kedepannyo baru awak buek filem. Next, pertanyaan dari Niken Handayani. Kenapa gak semangat, Kakak? Semangat kok. Oi. Semangat bana awak. Semangat taruih. Pertanyaan selanjutnyo dari Arif_Resident. Video tentang goyang Marlboro bilo, Min? Goyang Marlboro kayak apo? Emang goyang Marlboro? Kuang, kuang, Marlboro ya. Marlboro, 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 Marlboro. Next. Pertanyaan selanjutnyo dari Irfan DH 99. Kok bisa lucu ya? Yo, apo mah, dek gara lawak urang ko kan tersendiri lo. Jadi mungkin pas lo di video kami lucu di sana. Betul. Lucu di situ. Mantap. Dima syuting ko, Da? Dari Dilan, Dilain Tanah. Di studio. Ah, di studio. Kamar GG. Kamar GG. Squad ABS. Yoi. Mantap. Pertanyaan dari Fahreza Dewa. Bilo update lai, Min? Wow. Update kami satiok hari Senin jo Kamis jam 5 sore. Ingek se, puaso sunnah yo, Senin Kamis. Doaan ndak ado kendala, sanak. Yang selanjutnyo dari Septi Titik Rianda. Sia nan ciptaan joget tayo tu, Bang? Joget tayo tu diciptakan oleh anggota Cinamo Fitgram. Inyo berjenis kelamin perempuan, sanak. Namonyo Rona Sandila. Sandila. Apo bantuak urangnyo? Hai tayo, hai tayo, di. Mantap. Pertanyaan selanjutnyo dari Arifon Rahmadila. Udah pada lulus kuliah belum? Wah, alun lai. Doa aja yo. Kalau awak alun lai ni, awak semester akhir ni, semester 4. Udah. Eh, udah tu. Iyo, kecil lah jadi udah. Mantap. Pertanyaan dari Teguh Septian. Tengen atau bocor sadonyo, Min? Oh, tewok dah, oh, God. Yo, oh, tewok sih lah. Pertanyaan selanjutnyo dari Dika Farli 99. Padangnyo di mano? Padangnyo di Ampang. Masuak ka dalam. Kampuang Jambak Dalam. Kampuang Jambak Dalam. Masuak. Yang selanjutnyo dari Pamalia Takwindi. Sia nan paling ganteng? Wah, wah, ganteng. Ganteng. Cama, sia awak paling ganteng. Cama awak iyo, yo. Sia nan paling buruak? Oh, paling buruak. Ya, paling buruak. Oh, dah. Jadilah, jadilah. Aku buat lah, dah. Lah, biarlah sanak awak yang mamilih. Sia nan jomblo? Awak jomblo, sanak. Oh, iyo. Betapa hancur. Kecuali awak. It's the one and only D-O Double G. Dari Abil.az. Kapan saya kaya, Mbah? Ah, itu ndak tahu awak juo. Dari Kal_Yudi, Adang. Halo, Dang. Halo, Dang. Tu baa lo, Dang? Tu baliang, Dang. Next. Bang, siapa saja namanya di situ? Dari M Rialdis. Nama saya Kevin Wahyudi. Nama saya Fajar Mahdi Ramadan. Namo awak Raffi, Dang. Ah, dan banyak kawan-kawan awak yang alun ikuik. Dan masih banyak. Next. Perkenalkan namo yang tergabung dalam Cinamo, dari Indah_Mistia. Namonyo banyak juo mah, sekitar ado 12 urang tak salah, tak? Mungkin labiah, Bang. Lumayan tu lah. Gadang banyak mano indak tu? Nyo ado lo anggota aktif dan pasifnyo sanak. Anu gitu, yang aktifnyo yang nampak-nampak sajo. Iyo. Yang pasifnyo yang indak nampak. Dari Yoga EP, Bang, kenal Lani temannya Tayo? Indak kenal lah. Sia tu? Sia tu? Oh, mungkin Tayo kan film. Ah, mungkin teman Tayo yang di film tu. Oh, itu. Ndak tahu doh. Kenal-kenalan lagi lah kami. Dari Fikri_Yulditama 16. Dia sehat, Win? Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat. Yudi, Bang. Selanjutnya dari Taufik 96. Kapan Mimin Cinamo bakal waras lagi? Oh, kalau waras tu. Berarti saya sekarang gila. Ah, saya gila. Awak idiot, wak, di muko kamera sajo. Kurang rami kami ko pandiam sado je. Pandiam, pandiam bana. Pandiam bana awak. Next. Dari Syah Masfa. Sejak dulu suko Tayo. Kami ndak ado suko Tayo, kami suko joget sajo. Next, pertanyaan selanjutnya dari Kurnia Tila. Nggak keganggu kuliahnya, Kak? Ah, insya Allah, kalau untuk buek video, kami di luar jam kuliah. Mungkin kami buek video di dalam jam kuliah. Jadi masih bisa maatur jadwal. Itulah, walaupun kuliah banyak yang kacau. Next. Dari Yodi 26. Ada meet and greet dong, Cinamo. Eh, betul, friend. Ah, Yodi 26 ko kawan kampus lah ko. Indak. Ah, indak, indak tu, friend. Mungkin alun itu. Kayak bawa lah ko. Dari Nugraha_Osama. Laki-laki semua di Cinamo Fitgram lah. Kebanyakan laki-laki, tapi ado juo nan perempuan. Hujan hari sana, ah, bawa, bawa. Pertanyaan selanjutnya dari Rifki_GR. Pasti udah Rifki ko GR urang mano? GR taruih. Baa kok gaek bana nan buek video tu, padahal temanyo anak-anak. Yo, karano anak-anak banyak nan ndak nio di siko. Ado anak-anak yang nio. Dulu pandai tagak lai. Dari Onyalan DR. Udah Cinamo manga dek kamek si sado. Iyo lah. Iyo lah, kamek mah. Work it, check, bill, Bella, check, take the L at the ball. Next. Dari Risha Bintang, sedang manga, Bang? Wah, sedang manjawab pertanyaan-pertanyaan dari warga-warga penduduk setempat. Selanjutnya dari Chandra Chan, kok bisa kepikiran buat video Fitgram? Dapat motivasi dari siapa? Awalnyo kami mambuek video Fitgram ko termotivasi dari Kevin Anggara sanak. Kevin Anggara, kalau sanak lai tahu Kevin Anggara, ah, tu, ah, Bang Kevin tu mantap Fitgram tu. Cubolah caliak di Instagramnyo. Ah, Kevin Anggara tu videonyo mantap-mantap tu nak Fitgramnyo. Ah, termotivasi kami mambuek video-video kayak gitu pulo. Dan ado lo mungkin cek lai Abang Chandra Liow. Bang Chan. Bang Chan. Abang. Mantap. Ah, jadi sanak, itulah pertanyaan-pertanyaan sanak yang bisa kami jawab. Mungkin ado pertanyaan-pertanyaan yang lainnyo yang ndak bisa kami jawab, sebab pertanyaan tu ado yang samo gitu kan. Ah, jadi mohon maaf kalau ado kato-kato kami yang lancang, yang bikin sanak-sanak ndak suko gitu. Ah, kami mohon maaf. Q&A untuk selanjutnya kami usahakan lebih acak dari iko dan Jadi, sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.